Helo, mae diwrnod Sant Patrick wedi ddod a fynd am y flwyddyn yma. Felly, mae ni'n mynd i gwneud fach o special Sant Patrick heddi, gan edrych at y genetics o clofwr 4 Dail. Ond cyn hynna, rholiwch yr intro. Mae'r clofwr 4 Dail yn cael ei wybod am fod yn hynod o brin, ac felly bydd angen iddo chi fod yn hynod o lwcus i ffeindio un. Mae'r tebygolrwydd o ffeindio clofwr 4 Dail yw 1 mewn 10,000. Hyd yn oed yn brynaf yw'r clofwr 5 Dail. Y tebygolrwydd o ffeindio un o rheini yw 1 mewn 100,000. Ger y Guinness Book of Records, y mwyaf o ddail sydd erioed wedi ei cael ei ffeindio arno un clofwr yw 56. Os ydyn ni'n cymryd yr un siawns o ffeindio'r clofwr 4 Dail, neu'r 5 Dail, bydd y tebygolrwydd o ffeindio clofwr 56 Dail yn 1 mewn 170,000,000. Mae hwnna yn rhif sydd yn 750,000 gwaith yn fwy na'r nifer o atomau ar y ddaear. Felly, byddwch chi'n angen fod yn eithaf lwcus i ffeindio un. Ond mewn wirionedd, mae yna lawer fwy o newidynau mae angen feddwl am, ac na yw'r maths yn mor syml a ychwanegu 0 am pob dail. Ond efo faint mor cyffredin yw clofwrs fel grŵp o blanhigion, pam ydy'r ddail ychwanegol yma yn mor anghyffredin? A pam ydyn nhw'n ddigwydd yn y lle gyntaf? Mae'n bosib y mae'r ddail ychwanegol yma yn mutations. Mae mutations yn ddigwydd pan mae yna camgymeriad gan gopïo gwybodaeth genetig. Mae yna llawer o mutations fach sydd yn digwydd ym mhob genhedlaeth newydd. Rhan fwyaf o'r amser, na ydy'r mutations yma yn wneud unrhyw wahaniaeth i fywyd yr organeb. Ond weithiau, mi fyddent nhw'n achosi priodweddau sydd yn gallu rhoi mantais neu anfantais o fewn yr amgylchedd. Mae'r mutations yma o fewn termau syml yw sut mae theori Darwin o esblygiad gan dewisiad naturiol yn digwydd. Bydd mutations positif yn atgenhedlu, ac na fydd y rhoi negyddol. Mae rhai mutations yn gallu cael ei achosi gan ffactorau allanol. O fewn pop culture, rydyn ni'n gweld yr esiampl o'r Hulk. Mutation a oedd wedi cael ei achosi gan dos enfawr o belydredd gamma. Ond mae mutation efo achosiad allanol fwy gyffredin yw cancerau. Mae hon yn gynnwys gancer y croen, o belydredd y haul, neu cancer yr ysgyfaint oherwydd y gymegion o fewn i mwg sigaret. Felly, mae hon yn meddwl mae'n phosib mae'r ddail ychwanegol mi rydyn ni'n weld arno clofwrau wedi cael ei achosi gan naillau atgenhedlaeth neu ffactorau yr amgylchedd. Wnaeth astudiaeth gan Rebecca Teixeira et al. Ffeindio fod y dail ychwanegol arno trifoliate repens, neu'r clofwr gwyn, wedi cael ei achosi gan genyn enciliol. Ond mae'r nodwedd yma wedi cael ei ffeindio i cael ei effeithio mewn pan mor aml mae'n mynegu gan ffactorau amgylcheddol. Felly, mewn wirionedd, mae'n gymysgedd o'r ddau opsiwn. Yn diddorol, credir fod y clofwr gwyn wedi esblygu o hynyfiad efo nifer fwy o ddail. Mae hyn yn meddwl fod mae multifloriataidd yn cyflwr gwaelodol am yr llinach yma o blanhigion. Meddwl amdan hon tipyn bach fel mutation o fewn I adar yn achosi nhw cael danedd, neu fel person yn tyfu gynffon. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Gwylioch wythnos nesaf ble byddwn ni'n cael fideo hir, A Brief History of Life. Ond tan y tro hynna, please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen I ddysgu. Hwyl!